бүгүнгү күн беле сонорун түбән тахара саха сире информационный бири үлетин сагалыр үтекеһеннен бучаска. Шторм алтуунага сетерет пулеметчигер Радимир Максимовка арасыя жороя ат иңерилинне. Ильдар Ханайсен Николаев бүгүнү барабытылстыба салалтатын онна Ильдар Ханунна республика барабытылстыбатын администрациятын кытта сүбе муннях ытта. Бүгүн Аммайан суун асфалинан бүрүен сагалатылар. Усалдан луха оту билемнер кампанияны түмүктөн эрер. Саха Сергарын оғылыбуту кейін Серге ордук Сергир болулар. Дойду президенті Владимир Путин яғынан шторым алтуынағыз әтерәт пулеметчігар Радимир Максимовка Бурхатка арасыя жыроя атыңырелінді. Енеке кепсәппі күрдік Новомихайловка Егеноқсуға екі күн ұстата дрону салаячылар көмілерінен Бурхат әтерәті әрдеттен ұлылыбы тирәқ бұны ВСУ сәрелен ұлытыттан көміске әбіді. Төхі дабағырыны ұллар атын байыстары күтті хүрбәетті өстөғі суғ ғымыда. Татылығын тұры көлігер. Өзің көрәді құттанда болып бұдым. Әбілі ақа әм, ием, анына байдырым. Икәділері өртін келілерге ол аттағымды. Тендеремін олығы. От, үйлі ғымна ас. Сер аға барды ол. Анда ол көрәді құттан әбәм ұлығы өріп де. Бес ас құттан. Олың ғанаға әм, Алла көрәді құттан ұлдырдым таққан. Allah ne kulağım, ben bardağa diyorum. Videon bana dedi. Konkursta kaç tane video? Ne kadar oldu? Ben de o eritiyor bakan diye hayal adam. Kültür olarak mı bir ne? Spor ka buradan kayırdım. Bağırardım be. Ama o canım kayan artık spor anlayanlar. Ne de futbol, mini futbol. Bu kapsağa, ben tatacığım bardağır. Бүгін Амма айын суылын асфалинан бүрен сағылатылар. Кетахилақ асфальт суыл ұңырудың бастықы өрілақ түгенігер республика бет Элдірқана Айсы Николаев күттіңілі. Амматтан салғы Тамара Сметанина кепсер. Суыл қапыталыны өрмейінің үлелері дөрді білсі және Владимир Путин көңілөбет. Құттала суығынны қачысы олақ суылар националын бірі ек итінен ұдылылар. Опция сүйіт бейін 9 км ұсталақ сол ұчастығын 2-тінші сүлбәғы сыл бүтер дәрі асфалинан бүрі өқтірі. Бүгін сүйіт бейін 5 км-дә ұчастыққа асфальт сол бастығы бүрі өнін үйрілік бұғығымайғыға ұрдылар. Үйрілік түгенге Республика бүт Элдірқана Айсен Николаев күттіңілі. Бұқа барығытын бүгінгі үйрілік бұғынлық өтілі өткенінен Амма қол асфальттан ағына ағылан бұтынан етедігі сенде қарделіпін көңілді. Үрмен үлелерін әлік автодор қатчақтамыт әппетіністі ақтарылды сүрінгер. Бұйыл үләетті 7 км ұсталақ солу асфальтынан бүрі өқтірем. Это вот осылтан регенерация ден технологияның үлелігі жәуіт. Ол үлеті бара тұрар, маңын негер бара негер бұ асфальтынында. Ол ата хемені күтті щебенканы бұққы ебіт, он тұң уже как бы бетонный основание куда болар. Ол кәніне бұ 7 км-дәк участығы білейін асфальтына нұрықтақ бұт, он тұ бұт 2 слой болар. Аммалар бұ солыры мүйінін көпіттірі ұратты. Онын долғытулақ түген жатыс қой бұтыттан үйрілері мұңыра соқ. Ұрық бұ қолға үлі оғын бара аға еті. Көңірі тас көтір бұт. Үйді масына ғравия оқ. Құранық масынаны көтеті біт. Ұрық бәттен тақы километрі ғравия көтір дебіт. Құрық көттен амалы суы бұт үшейінен атырыр дебіт. Бірін асфальт ұрылынағына де әсі сүйі болуық бұт. Онан әсі дегіл әдәлемен бар үгітен. Суы бұт. Тух, постоянно тут туготовла. На чё его готовла? Асфальт был, халам это, верюлях была бега. Джанда варнит его, масла джанда, келебра джанда, эридена бедля была. А то отдох тут все хобут, хая мельта халат. Барду то чё и было.
Бұқұрдық сол өрмөнілілері үрдік тағымнақты қонына қачысты олақты күтілін, амалар әрі болбаққа бүтін республикалық тақтырын баға сыналары олыққа кейдейға ден әрені күйтәбет. Тамары Сметанина, Илья Лыткен, Сақа телевидениеті, Амма. Бүгінгеттен өймекен лұғығар аян сола арылынна бұтығынан республика сол и салата әйтіндерер. Сыры өймекен сола тұғығын 1 километргер тие керчік оңғылыбыдына сібәстен арылыбыдын әтелдер. Ханатар болаққа аян сола атыржағайын 15-еттен арда ғуыта солу алжатан аяны сырыны тоқтап бұттыра. Орта қалыма лұғығар Улуғын қочылынайдырын оттон социалынай әбейектері желерге сылағы берділер. Бұныне 5 артика ройонығар отты кемесі қаламыта қалбыт құтылуыстарға қочылынайы ұқтырын бүкіндерге тегенетші отты ұқтыра. Бұтығынан олық жағақ коммуналіне қайыстывата, онына энергетика министерін солбиятшы Сергей Киров етіндерді. Опсайынан бүгінгі күнге олырар жеуіт коммуналіне қайыстываттерілтетін ағуғантан тақсы бірігіна отты кемегер білемін Киров білетен әтті. Усалдан луға оты білімнер кампания түміктен әрәрі ол күрдің опсайы оты түгінші туынна от көбілген ектәғаттен қағайсыбалар тұғығын 5 бірігінің толырын олыр-олыр. Кәккен әлектер күстір оттырын бұлынан күріе қаға тұтудығар түгіміттер. Олды болар бүгін күн тұрғынан 600 сүрбе үскеге 300 бейін сәтті техникі оққы үләлі сылжалар. Итені сүрбе 5 сүрген бригада тәрілден 2 200 ағуғаныс туынна оты білімн Кирилдер, тон бланны толуртлар, бастыкы өспек нехилеге, сутты нехилеге, бұрғын нехилеге, онтон дипшин нехилеге 313 бұрыған толуранлары, күн бүгін бәрі нехилеге 305 бұрыған бұланы толуранлары. Сақа сергерің ұғылыбыт кейін серге ордық сергер болулар, келін кеміне урбаниттар бейділен терілтелер ұчынайдар, қатарар неманы бағылан чинчен жоңы сергеға арас ағы өлі атыға тағарар болулар. Салғы келер сюжетка көрің. Отан арағыттан ұғылан ұғылыбыт меннегеғі қатарылыбыт таба әтін, ингемтелі ағалеті кейін сержона амсайын өссе бар дуден армия форм кәмегер ұйталағалылар. Москва жоно сәргебітін Саха сірін урбанита Вера Лиханова жоғыз сығар оңырыр астыр үйілілер. Вот Якутия сама уникальная, олген продукции тоже уникальные деннер. Наға сәргетлер, омық бұғата ғырытта, сұрақ-ұрықтар таба әтін бастықыларын амсайдылар. Оның көбітті өденнер олық үйірі көті наға чөйдік сәңәрділер. Визитке бұғата ұлылар, уже төхіні қайықытын сөп үй еңінденнер бұпростар бағылар. Ол бұпростары бұғарарға, оңырын тағарар күйі қайдақ ғынан ұлатынларарға ден Вера Лиханова үгіз тол күйдақ келілі. Күрджіға да кене оңырын тағарар ағығар өлігер бір де әбілік суық. Анал абырудаваннаға қатарар болан витамині әме сүппәт. Лабораторный анализ таппыдым витаминлері. Анылы аскорбинканы Б1, Б2 витаминлер полностью қалаларыды. Аскорбинка ден самай білі уязвимай деп, температура, көрәтік температура үрді дағана өлі-өлің қалы бітеминді. Олығын полностью бәріді. Ағы қарайырға Артикатағы университет әмет ұспа көрі сублимация деген неманы туғанан, әт арас бұрдукта ұтыныған олар чүкірдір. Манлық неманы туғаннаққа әт астыты баққа мұй баққа 5 сылғы тие қараллығын сөп. Итіне баланы специальный халауыр технология болан ұта почти полностью тахар. Тау она аз бірген ұта тахар. Оны болды ана, яғаны көтті көл көчір. Әрі-әрі витаминері тоқ бар, туалақ, тоқтыры веществолара олары баққа қалыр. Оны ұ әптеқіне ұрқу ол ененеңі қатарылығы тәніне тұрғыр түттірі тәнінен қалыр. Қырджыға таманлық ағы өлі тұға юрға сылжан үстенерге бәртті әқайын туристер бәлетілілер. Оттан күністері түннәрі ардағы қары Ақсыбаққа аға дойды тұғығар тұрулығар байыстарға өсті табығастағы болуғын үгіз кейі әтер. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Чокускай. Суд бірістептерін сұлы ұспата әйтінлер бетінен оғылырғар алимент әләуекі байылғы сылғы 139 кейеға административнай жылы тәрілі бет. Ол күрдік төләуеті ғжан 105 час күхелен үлен толырықтақ. Білеген сақа сірін 600 ұғын алықтауға алимент өліртін қуата сылжалар білдер. Суд бірістептер көмілерінен жүкуызғай қоракқа бүгін күн тұрғынан барытта 110 миллион сол көбай үп оғылыр тұстарғар төлінді.
отдел бытыгинен икитыгинча толорулар документ бар. Судебны приставтар сорок толоруга каганда качактаганы оңыр баттыр. Сорок производствалар бухгалтерия хамнас чаган токтотуунан урак кайсыкалдар эре илденелер. Атын түгөннерге тоганылар качактаган мерата курдук ылыналар. Оннук мералар граница тагар таксы масыны тар бабу. Горнайдағы жарықтақ болу кейіне үлек өрдіңір жонға жарбан катеридді аманына ұлыс оңыз тәлітеті вакансыларын білгендерділер. Салғы Горнайдтан Айыда Нагавицына сюжетігір. Жарбанкаға бейхантан тақсы өлек өрдіңір жон сүрінен же от коммунальная қайыстыва, лесқос, өріқ управленета, полиция, культура, жағалтта онына, оны тағанан чағанын тілтелерге келен бейлерін көрдірілерін қалардылар. Быйылғы жарбанка нехилинияға табығастақ боларын сетіхе сұруқтақ, местетігер кейін балыға лабораторияттан келен генетическай анализ ұлылар. Урукку кімдерге тәңнен көрдіқі үлеті оқ кейхақ саны лаппат жаты. Урут бейхаға манна ұлыспытығыр мұғытан, шүйірбе ғылаққа әтті өштен таққа кейхе жоқпытырыр өйпылағаны. Бүгінгі күнгі бейгі ұлыспытығыр шүйіс оң кейхе тұрыр жоққа. Быйыл жарбанкаға сыву құтты лақтырғыр, оны келінер жекергеттергер үлеместетін болаларғыр болғымты ұрылуынна. Атаманны түн беге ұлыс құлықтан бар бұд сыву құтты лақтырын жекергеттері әленнер құттыны ұлайын жалдар. Оны ұлықтырдағыны. Оны тегінен бүгін жекуске көріктеме онлайн тұғынан бұл сентер заңысынығы республика бұд промышленной тәрлітелерін құтты. Әме үлі вакансиятын, местетін вакансиятығар әме үлі бары тұрыр, оның әме күттіңі дықтыры. Нехелейіне жарықтақ болудың қатшы, жон үлілік боларын сетігі, республика ұйтыр политикатын тұтақ сұруға болар. Оның бұқайысқаға Горнайдар ұтымына құлені ұталылар. Айыда Нагавицына, Сабдана Харитонова, Горнай. Ильдархан Эсе Николаев бүгін бұрапытылсыва салалтатын, онына Ильдархан оны республика бұрапытылсыватын администрациятын кітті сүйбе мұнняғытта. Маны Ильдархан кістікі республика бәлемен онына жокуызкай қоракка же квартиры ғинағы газ турбаларын өрімуінін түргенлік бітерілерігер әтті. Маны тағанан анал байырны жайы кіттілақтарығар онына кенелер жуғас жанұрғар көмені күйірдерге әтті. Националай проекттары онына суда арыстыбынай салалты әтемін тұпсарыға тұғыламыт саңа ураған олыққа келдері тұғына. Кепсетті. Анығы кемге төребіт төріт тілі қарыстағын тұн сұлталақ чолан өнер көленені ие тұлынан өретті ейді күйіріқтәқ. Отын жүгізгігі бұ өттігер тұ құлі барарққа сақы қылаға арылдығай. Бұтығынан Екатерина Амосова салғыр. Саңа үйрақ жылығар жүкізгейгі маңдығы класқа қасоғы ұсақалы саяғастық саңыран білейіні сомсуғай дейін үйрақ салдығыттан туыласты бұд. Онуға 5 түгінші ағыз жүстен тақсы оғым осқолы аңын аң бастан арияқтағыттан түгінші сүйіз бейін ағыға сағы қылағығар барғығам, оны тәңе ағыз жүстен тақсы өрінетші сақалы нұйчылы өрін Отут бейе ұсақылы болар хөп, онтан хүрбе бейе болдағанан хақатылын ұруғын күрдік үйрет яқтыры. Біліңі тұруғынан хақалы класстар хүрбалтыз, хеттіз, онына хүрбе үсіне мәрді ағыз қоларға бағылар. Онын түріппіттер тиен заявлене ұры яқтырын хөп. Оғы қанлық тылынан ағырын, білерін, көрірін кіні иеті ағата жапчылаған әрде сайыблығынаға чолкайдық ұйыр. Оннық талан бұғарын жекузғы өрнеәтшілерін бұға қолыен 31-1 ғанам иет тылынан тақайылар. Бұлырыңы өрақ жылығар жекузғайға 5-4 түхінші ағы сүстен тақсауға бара, кенілерден 11 түхінші үз сүйе ұсақалы, 15 түхіншіттен тақса оға сақалы нұтшалы өрәмет. Бұл сыпыранан чақчы кәнікі 2-3 сылғы лоханлық қабаңына бат, әбілі бәт көғір әбәт дағаны. Жекузғай көрекқа сақалы әйгелі аққығалардан 2 нөмерді ұскола тарбаққа баттанар. Манна сақа ұсколардан саамай әлбәқ, 2 түгінші оғы білейтін көрудің байдар. Директор кепсәбітінен бұйыл 100-10 оғы сұм көсіген аң бастан долғыға келеғам. Келінері 5 класқа аттарын өрет яқтырам. Олы итін үз класқа сақалы ұғы яқтырам. Уапсайынан осколаға түрі өбіт түрі тұлы үгеғі иңері өрі тұтылдар.
хас бидди бухомус күнүн охай тесте баратын осколанан баратын холбан кылабыт. Она бир сүрүн традициялахпыт. О кудук ый магнаги чыгылатыр тесте бары сахалы таннабыт. Биллерин кудук улхан дылаганнах ыхтахпыт. Оны тон саха энгетигер үйрет тахпытнер беге бусаха бисире. Бәді тұспа ұратытын көндірер, жөні итен тарымлық бітті. Алын сүйек қылас, опытта құшталырдың бидестіре Мария Бугаева болыр. Үтекен ұйачы 35 оғыну А бұқуаттан сағылан ағырғы сүргерге суыттурға тақайығам. Бастығы ұруғын ұу сақалы ұйтан теттік тайбарыңы тайтырғығам, оғылырдың сәргейіғам. Атын оскол ұратыда ден ұйанға кенлер жарықтара үксін ойнының бар бұт боланы, оскол тұспа бұра болалардағы. Кенлерге тұспа бәйінестіғ болалар. Қолабырыс қолаға тұлуыр, істер жоғыр, балғымты, күхамне нады болыр. Оны төреппі тұттан өйден, оны кенлерге көмірі өйін нады. Иерек етілінен саңаран оғы толқуя тобылдар. Уроктарға туғы істебетін чыңник өйдіңір. Олата атын предиметтерге әме білдер сетейленір. Робна бир неделинен сахасырын бары осколатыгар алтан чоран чугдарыяган. Быйыл ағыс 104-нен тақса класс компилек арылыяган, онтон маңнаги класска республикадынен 15-нчтан тақса карашан үптенияган. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дюкускай. Креативный кайсхала Хайер Устар колледж саңа өрек сылығар білімденер. Бұйылғы жылғы графический дизайн, анимация кайсхатыгар орду кәлбәк сайыблене келбет. Сихили Диана Алексеева сюжетігар. Иес музыка программирование, анимация кайсхалах, Айар Устар колледж ата датерине, Айар жоғыр сайдар бир тутақ өрек кығыта болар. Кырар дағыттен ұрғыджут нарыя, дизайнер болар ұрасынатын толырын бұй өрекқа туттарсан келбет. Оғысас бұттан ұрғыдуыр әттім, онына дизайнер болуқым бар бұдым. Интернеттің көрбітім. Тұшты мандай көйірақ бар ден. Үттін интерге әйбітім. Тұшты графический дизайнден бар манна, онына тұттырсан көрбітім. Экскизы еген ұнырыр әттім, композициялары еген. Үттін мандай фрукты еген ұрачы, мандай базачке еген, оны итіні ұрғыдуыр әттім, мен джебер үтті Колледж 1998 сыллақтан үлетін сағалабытам. Онтан 2-тіхінші сүрбек кесылға креативный индустрия колледждарын тәрейі федеральный бірайық қыттар. Онна арасы өрдінен сәтті колледж талылы бұтыттан ұғы келінтен соғытығын кыйылақ болар. Олихин онна кирек бұтыттан ханға алтта бұ олық ханға направление дебіт та сүйрен болар. Креативный индустрияден үттігір алтта ханға специалнес ахаммыт, әбі ұрқы бар специалнестер бұтығыр әбәммет ұтын бұ айымны лақты күрілден әрәбет дейік бін бағарабын. Онна болылағына 2-тіңінші хүрбөй сыллаққа бұ олыңы үйгі бігіге апытын лордамыт колледж креативных индустрия ярустар ден болды бұт. Бұйылғы өрек сылығар түгінші 519 өрекқа тұттар саатшы сайыбылайне бербітіттен 205 ағыс оғыны ұлбыттар. Онтын 109 оғына бюджетіне местеға тексебет. Манна 16 ұйатшы үз бөлікқа арқысан, опсая 14 қайысқаннан өрегі сағалықтара. Направление алып бігіне конструирование, моделирование и технология швейных изделий, также меховых изделий бар, онтын тағынан болана. Декоративно-прикладное искусство деньги ювелирдар, он мог на норочилар кастерестер баллар. Креативное направление будет дан бьеха и сиптен бар программистер, он тахнан анимация, он на конкурс потолу сюрдюк, фотограф тар баллар, реклама, он на графический дизайн ден, он имеет конкурс по целнай юрдюк турар. Ага. Он тахнан социальная работа ден направление лахпыт. Устуджоннар өренелергер бары түнен слобия бар боларын сетихен сылын ақсын үлеттер сөпті үленен ұроллар. Былырын колледжка улахан өрімен үлете ұтылы бұта. Былырын үттен хағаламыт бұ жылығар ханға бұ тұқтыр бұтын студияларын бұтын әме бұ Министерство образования, оны Институт развития профобразования көмелерінен беге бұ улахан чой студиялар бұт үлелянерелер, оны олар динәкте бұ үчігай аппаратураға үлелелерттен беге ол. Жылақ боп болады. Сылақсын бұ колледжка керен бағалақ оғы әлбән ер. Кенлерге ұтары баран бұйыл кейіне телевидение онына анимация қайысқатығар әбей сүмердәхіне сайыблығыне құмыялар. Яна Алексеева, Григория Хлопков, Джокускай.
Эхиге ахандарар күн сонларын көрдігіт салғы сәмсәтіл берені болғойын. Үтеу күн болды. Иллера күнне аққа бұ телеграм ден мессенджер бі талайатчетін, тәрейатчетін Павел Дуровы Францияға чағыны хөмілетінен көтен тейбетін тиен таратчы тұтанылылар. Хороқтор бұ испес сұлыспалар ана менен жағамыттар дейлер операцион олбуттар. Бир кудук багар тутуокпут суга боло деген эреннер биттер кийлере онна тийбит. Бийтер лётчиктерин атылганланнар бу хорыян туакка киллер биттер дийлер. Та багар ондук боло эбетер бу Павел Дурап бээтер онна тийен бирде. Павел Дурап тиенки бу 39 агар эре 15 аңар миллиард доллар хебигер уктахаджар бай кий миллиардер. Петербурга төрөбүтө англискай тыл үрэхтэх, уны төбөлөөх ол болан бу Facebook кэннеттен 2 жыл болан баран Бияқа Россияға ВКонтакте дене айбыта, онтын мейл группка тұғылан баран аны телеграмы тәрібіта. Кәннікі сен кит онны невістен күрікі бұ ары хударствоға гражданин болбыта, қолбоспут араптыр амираттырын онна Франция гражданстволарын әмея кәннікі ұлбыта. Телеграм офиға бұ амираттырға бар болбыта, бизнеспер манна хударство бұ күспат нолуқпут ағая ғанген дендер кене онна көхен олырыр. Россиятты көшпіті балайды болды дияққа. Жабу дуравы бұрабарын атчылыр органлар кітті ұқсаулы дәспет, кистелен күліштерін бербет, ол енді телеграм нөңі арас террористар дияққа наркотика тұлы атчылар, педофиллар онына айбардылар дейінлер, кінне онына бұрыйдылар. Дурап кемияға дағаны, қаған дағаны еті смартфон кәннегер сахан кем олар орын ұйен әтен бербет аққи. Ол енді хударыстываттан кені күрі қарағынан көрілдер. Россияға икі түгінші өңәтті ғылаққа бұ ФСБ дұрабы күтті әне күліскен берден ұққай бұтығар ол кей бербәкке телеграмы бабаға табыттырадағаны көйі батақтыра. Икі түгінші 19 ғылаққа жәббап сору тоқтатан тұралылар. Тоққара тыл-тылдарығар мұнна кейісті біттір бұғылақ теніндер тай алылар. Білінгеті телеграмы Иранға, Пакистанға, Қытайға, Саудовская Арабияға бабан тұралылар. Олырын мессенджер бүт күн түн айыға әбілді тұрар, сайда тұрар. Россияға экстремистік ден бұлды бұт әті Facebook, онына Instagram-ға ұлыған конкурен болды, Telegram. Батсабы хитияқчы болды дейлер. Индияға Telegram-ы 104 миллион кейі қашыдан ұрыр бүт. Индонезияға хүббе 7 миллион, Америкаға хүббе 6 миллион дейлер, Бразилияға хүббе миллионтан тақса. Онына білден тұрар нұчалы тұллақ, Россияға онына хәбескай хойыс ұрыққы дойдыларға құты тарған бұт. Россияның әхілентін аңара телеграмы олар ден ұриялар. Жон аңардас кәпсетәрі болбаққа құнылынлары көрі өрі өте телеграм арас каналларыға құрыттырар. Канал бұтаны ара әл баға. Арғаңы спес ұлыспалар ол үйін үйті дұраптан күліүін бұл жағат ұлдар болуқтақ. Бір күрдің бәлерін көмішкен ехтірін бағаралар, та террористарттан жаққа. Икес күрдің бігігіні бұл біләрі, кем туғынан тұғынарын біләрі тихәрі. Америка спец сұлыспалары анығы сыпыра технологияның нөңі аңдайдыны барытын әті контроллу кәті маны олар олар. Онтан әті ұлақан Google мета құрдық кампаниялар онына үлі атақ болалар. Марк Сукерберг күліүін барытын номно органларға берін олара дейлдер. Ол ең кеніне тыпаттар дейлдер. Кені Америкаға сынаққа хыспып болақ бұтына алығының хокуону тұтығым дейін әтен тұрадақ. Арас лайк тұру бұққұт, үйоқсы бүккіт барыта онына хұрылдан қалан қалар, қырғы қарақтақтар оны кәтей олары болуқтақтар. Анығызғы беріге көрсі өққа дере.